Tinaimbagada ti libro dagiti Salmo. Iti may 23 a kapitulo. Daniel ti agpaspastor. Apo sika ti pastor ko, adda aminen a masapul ko. Iti nalang to a karuotan paginanaennak. Iti sibay dagiti dandanom a natalinaay idalan na. Ipaimo kanyak ti baro a pigsa. Tarapayan nak iti tumutok adalan kas inkarim. Oray painuginget ni patay iti paglasata. Saan nakto nga agbuteng taadda ka kanyak. Ti sarukod ken baston mo sa lakni bandak. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanyak. Iti matang dagiti kabusor ko. Pinaaruyutan daytoy ulok iti lana. Ket agliplipyas ti kupak. Awan duadwa ako muyog to kanyak ti kinaimbag. Ken ti kinamanagayat mo bayat iti panagbiag ko. Ket agtaengak to nga agnanayon iti balay mo. Ti may 24 a kapitulo. Tinaindaklan nga ari. Kukwa ti apo ti lubong ken amin alinaon na. Kukwa na ti daga ken ti amin nga agneet ken kuana. Hinangon na itirabaw dagiti adalem adanom, ket iti lansad ti taaw, impasdek na ti panuon. Siya sino ti maikari asumangat iti bantay ni Apo. Siya sino ti mapalubusan asumrek tinasantuan at templo na. Tinadalos ti aramid na, ken ti panunot na. Tinatarnaw ti puso na. Tinapasnek nga agserbi iti kinapudno. Ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan to ti Apo, ket awaten to ti Diyos a mangisalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasideg iti Diyos. Isuda ti agparang iti imatang ti Diyos ni Jacob. Ilukatyo anembag dagiti ruangan. Luktanyo dagiti ridaw a kadaanan. Ket pastrekenyo ti ari a naindaklan. Siya sino daytoy naindaklon nga ari. Isu ti Apo anabileg ken napigsa. Ti Apo a maingel iti paggugupatan. Ilukatyo anaimbag dagiti ruangan. Luktanyo dagiti ridaw a kadaanan. Ket pastrekenyo ti ari a naindaklan. Siya sino daytoy naindaklan nga ari. Ti Apo a man nakabalin amin. Isu ti naindaklan nga ari.